Le vent amant dans son dos lèche ses épaules, fait plisser son sari le long de ses hanches. Elle s'avance vers lui. Son bassin se balance lentement. La lumière oblique de l'aube accompagne le vol d'une hirondelle perçant l'azur. Elle s'avance vers lui. La courbe de ses yeux, ronde, douce et dansante, fait le tour de son cœur épris. Elle s'avance vers lui, l'innocence retrouvée. Il ne voit qu'elle. Elle a la forme de ses mains. Elle a la couleur de ses yeux. Elle se confond avec son ombre. Elle s'avance vers lui. Elle est endormie sur ses paupières, ses cheveux mêlés aux siens, perdus dans son regard amoureux. Elle s'avance vers lui. Elle est son rêve éveillé. Il rêve qu'il dort pour la voir. Il rêve qu'il se réveille pour la voir. Elle, la compagne du vent amant. Le prochain texte s'intitule « Au petit matin, au premier tremblement du monde, je t'imagine une poitrine offerte, les yeux fermés, sortis d'un songe. Mathilde aux frissons, déferlante de passion, affective voyageuse, tu invites à combler la nature. Fièvre musicale, en confidence, rendez-vous secret, romantique, ton heure est exquise. Sublime tentation, douce présence électrique, jeu de hasard langoureux, depuis que je t'ai rencontré sur écran géant, je me fais un film. Femme mutine, flottant entre deux horizons, rapprochée, éloignée, tu me fais chavirer. Pour s'aimer sans honte ni mensonge, il faut savoir vivre autour d'eux, il faut savoir donner son cœur à tout moment, sans remords, tu occupes toutes mes pensées. Anne Brochet, actrice, réalisatrice et écrivaine. Madame aux longs cils enivrants, je vous aime comme si vous étiez une rose de sel, la topaze ambrée. Votre flèche décochée en bouquet de roses, des sables propagent en moi le feu. Je vous aime comme on aime la lumière et l'arche d'alliance. À l'ombre de votre âme, j'hume vos délicieuses fleurs cachées. La grâce et l'arôme qui en exhalent me font tourner la tête. L'impatience mêlée à la confusion anime mon corps. Je vous aime comme une maladie nécessaire à ma survie. Je vous aime parce que je ne connais pas d'autre façon d'aimer. Je vous aime car aucune autre femme ne me fait autant toucher l'inaccessible que vous. Votre main ferme mes yeux et je décolle vers l'au-delà et l'infini. 36 par Marie Dubas, sur des paroles de Raymond Assau et une musique de Marguerite Monod. Écartant le rideau de sa chambre d'hôtel, elle regarde dehors le petit matin. La beauté de la vue lui coupe le souffle. Elle se sent vaciller, s'envoler. De vastes pelouses mouchetées de givre, entrecoupées de mixed borders flamboyants, s'étendent à perte de vue jusqu'à un lac entouré de roseaux dont les reflets dorés l'éblouissent. Les eaux calmes et pures de ce havre de paix, sillonnées par des canards sauvages, laissant un large sillage derrière eux, réchauffe son cœur. En cet instant, le soleil rougeoyant frôle la cime des arbres, et des fragments de nuages teintés de rose parsèment le ciel d'un bleu royal. Au-delà du lac, d'autres pelouses montent vers un bois dense, en arbres variés, chevelus ou non. Après les derniers jours de smog qu'a connu cette terre, ces couleurs vives produisent en elle une forte impression de vie. À ce moment précis, elle repense à ses mains, caressant sa peau, à la photo en noir et blanc qu'il a prise d'elle, nue, ses grands yeux clairs où passaient parfois des éclairs, comme au ciel se surpassent les orages, comme un présage l'avait séduite. Il avait aimé toute la nuit, puis laissé à son destin, parti, sans signer son œuvre, auréolée de gloire. L'envie de sa peau la rongeait encore. Elle pleurait d'émotion rien qu'en y songeant, tout en se mordant doucement les lèvres. Elle aurait dû crier son bonheur quand il était dans ses bras, mais elle n'avait rien osé lui dire. Par pudeur, elle rêvait pourtant que le destin, comme un festin sans fin, lui ramènerait cet inconnu d'un soir, un beau matin, comme par enchantement. Elle aurait voulu, pour la vie, lui appartenir et partir avec lui, lui le prince de ses heures, dans quelque pays merveilleux, plein d'amours orientales, de lumières en partage. Alors, le prochain point inspiré par Guy de Maupassant.
Et je me suis inspiré d'un de ces textes d'après une promenade à 16 ans de Guy de Maupassant, in Dever. Voilà. C'était en 1880. L'Éden retrouvé, à Pénélope Cruz Sanchez, actrice, mannequin et designer. La terre sourit au ciel bleu, rosée et fleurs recouvrent les vertes prairies. Un merle moqueur siffle depuis un buisson, tandis que passe un renard en quête d'une proie. L'enchantement du monde, dès son origine, a fait ressentir toute sa magie. Mon cœur, palpitant de joie, se fait l'écho de mère nature. Dans cet Éden retrouvé, nue, elle cueille des bouquets multicolores en feu d'artifice. Puis, gravissant une pente, elle s'assit sur la mousse d'un arbre. À ses pieds, quelques champignons la saluent en groupe serré. Devant elle, une colline baignée de soleil dont les arbres lèvent les bras vers l'horizon surplombe une ravine rebelle. Elle chante, révélant sa beauté, brunette sucrée salée dont j'aime la voix. À travers le bois, les ormes forment une voûte verdoyante, passant sous ce fronton sauvage en souriant. Elle admire le lointain paysage, les champs alentours restent muets. À ce moment, j'imagine que sans parler, elle s'approche entre quatre yeux, que nos cœurs battent la chamade, que nos regards croisés font naître beaucoup de belles pensées à partager l'un et l'autre. À cet instant précis, les oiseaux disent tout bas et bien mieux que nous ce que nous n'osons pas dire, même en rêve. Ça, c'est le dernier poème. Merci. Allez, merci à tous. La fin mars, ce sera le 31. Nous recevrons normalement un jeune et talentueux poète luxembourgeois qui s'appelle Florent Toniello. Et voilà, puis après, bon, tous les mois, vous savez, le dernier vendredi du mois, il y a les rencontres ici à Wapi. Voilà. Et maintenant, nous allons sacrifier à Saint-Zano. Et mes chers mignons, allons voir si le rosé est dispo.